Ину ушумны орвадыхия хашыжа ихилба. Мана ажыл гыртысы буточ болкылды. Ажылыға ғазыр тирімсір қара сайынар сөрлік хүріктегіч остың мүтчі өйні. Харин ажылайынға ғазыры сөрлігі байқыда зуб байқы. Ундыр нағаты ажылшыттайға ажылайын гүріхе ябулға орылдықты. Ажылайынға хулда олыны ғазырар ябынғы ғырты сіхошыш байқы етіне өре алыныпті. Байығым нақты хундытын ұхыт. Арғатайға ажыла ғыртығы ябулықты.